Anu tapahamur beli la acara pamarimu iti la YKB GKI TV. Pandai ditarungnya na pulung na miri malawa kata hamayang. Do miri mapadikanya na awang dan bodak bana ihina kana tanah. Lalu duna humbuang menyaparungnya na pulung manung kapepi arikama. Amin. Ang buhanggu na pulung na parungunda lalu du nahu rukuna ikaritu nama rama pangalangu. Wieling la na rukuda dapat pahurung kaudu hiwa dalar tel kampul dambu lupalan dalar tel kampul lima. Na papatanda nda dia du yakan dalar tel kampul patu bawana. I Petru na panidanya i enia. Ha enia. Iya karitu nama pamalar kau. Hadang wa kau palua ku yan nang iya pakatudam. Dia dimbadi kuna na hadang nanya kay enia. Ang buang tamne beriah karitu. Na tau na mangalangu warisan tentu dirahanang ya. Ngikiwana baka datau nama kawunga kikunya imiri badangalanya na warisan weling lemiriyehu ngara warisan na papanjal lemiriyehu nduma na tau nama kikunya. Dia warisan pabulu wangu aya, banda ya, dan marara ya. Tapi warisan kuwahan nduma kanan jadi saksi naimiri. Angumbuhang gutam ni miriyaw karito. Napulong rehinano paniwananya i Petru na mangalanya na kuwaha weling lay miri nangguruna. Na rehina nuna i Petru luatua mananjad akabunggur la lida. Lainu i Petru na pahadanya i enia weling la kaliparu nama walung bondauna. I Petru wanai imiriyahu nama pamandanya enia. Na kuwahana imiriyahu nama rama laluri na Petru hinambisa papamandanya na tau kalipar. Ruku na mandang na enia yana. Ruang muhala na niya kaona tau dang. Dangu tau nama ruangu dangu na mangita ya gigiwana na kuwaha na imiriyehu nama rama laluri dan yuda. Yedu yaka dangu tau la lidat ang la saron nama parhaya dangu kikunya imiriyehu. Ang buhanggu latam ni miriyehu karito. Imiri napakia i Petru dangu daangu na hawiyang nduma patakanya na pulung luri dangu na kuwaha nemiri nama rama nduma kana malundung na taudang kuwaha na imiri rama lundung nunu. Ia batanu ambu nduanda didu nyutang buhalat tangalanya na kuwaha nduma tanjadi weti 5 na imiri malawa nyuta kata rama pa langatakang ladalu patakan ranya na kuwaha nemiri
nama pamalundunya dangu, nama pamadanya na tau dangu. Amin. Malakata hamaya. Miri halam yang perongnya na pulung mata kama palaku ya laluri maholodo-holodo kana du nyumu nama uang kama kuaha duma kama palaku ya nama hamu. Amin. Ang buhangku takala yohu ana pulung na miri ang maruang badunya pa like ya subscribe dan pabirinya.